сок эшӧ кынымиськӧ спина вылӧ уськӧтӧм, вермасьӧм и бур бойцовскӧй техника мыччалӧм. Этадз перйӧмын рукопашнӧй бой сьӧрті чулӧтӧм первенство вылын Кудымкарись команда босьтіс нёль медаль. В возрастной группе 14-15 лет Бажин Кирилл третье место занял. А в возрастной группе 16-17 лет, значит, двое стали первыми: Светлаков Денис и Миренков Вячеслав. И Таскаев Данил третье место занял тоже. Проходил отбор на вышестоящее соревнование первенства Приволжского федерального округа по рукопашному бою среди вот этого возраста. Отбор пырйӧт мунісӧ быдӧнныс. И ӧні Кудымкарись том боеццез орччӧн мӧдіккезкӧд представитасӧ Пермскӧй крайлысь командасӧ Уфа карын локтан соревнованиеэз вылын. Кыдз баитӧны асьныс призёррез, победа пыр донзьӧ не кокнита. Колӧ пуктыны быдӧс выннысӧ, мед вермыны соперникӧс. У нас борцовская техника, у них ударная. Борьба начинается как? Со стойки начинается. Мы переводим в партер, делаем болевые удушения, бьём иногда, кидаем, бросаем. 3 минуты схватка идёт. 3 минута коста колӧ мыччавны быдӧс навыккез и кужӧммез. Кирилл Бажин, кыдз зонкаэз коласысь медтом вермасьысь, соревнованиеэз одзын тӧждӧ пыр. Некӧр он тӧд, кыдз бура лӧсьӧтчис паныта участник. Да, они показывают разные захваты, болевые удары. Поначалу было сложно? Да. Я в первый раз вот ездил. Трудно было. Очень волновался сильно. Этшӧм чувствоыс дзир вермасьӧм одзын. Бойцовскӧй ринг вылын жӧ быдӧс тӧждӧммез вунӧтчӧны. Том зонкаэз керӧны быдӧс, мед вермыны и босьтны победа. Тренерлӧн подопечнӧйез ӧні бурсьӧтӧны техника. Тренировочнӧй процесс мунӧ быд лун. Ӧтлаын занимайтчӧны куим группа: ыджыдтэз и учӧттэз, 4 чассянь 10 часӧдз, и сідз быд лун. Зэв ни бура нія радейтӧны этӧ спортсӧ. В этот вид спорта я пришёл, чтобы защитить себя, своих близких, свою родину и улучшить физическую подготовку. Рукопашнӧй бой, кыдзи натьтӧ спортлӧн мӧдік виддэз, травмоопаснӧй, но ежели не дзугны правилоэз, то и травмаэз оз ло. Ну, данный вид спорта опасный, как бы, конечно. Травмы всё равно случаются. Ну, конечно, травмы не будет, если не будете пропускать удары. И это, надо разминаться хорошо. Этна стенаэзын быдмис не ӧтік спортсмен, серебрянӧй и бронзовӧй призёррез. Том зонкаэз оськалӧны ны туй вылӧт, зорӧтӧны кужӧммез и велӧтчӧны виль дорӧ. Мед детско-юношескӧй спортивнӧй школаысь велӧтчиссезлӧн босьтӧм наградаэзлӧн лыд содіс. Годісь годӧ татісь подопечнӧйез судзӧтӧны виль победаэз. Ирина Батуева, Денис Дульцев, Вести, Кудымкар.